Yes, abanibereye uwo ambiance iri kuri Kigali Pele Stadium. Uwanja umefurika. Igice cy'abare, iki ni igice cy'abare. Igice cy'abafana ba APR FC nako hadekoye abafana b'ikipe ya APR FC, imidekorere mishya, imitegurire mishya, fan clubs zose za APR FC. Ubwo ndi kugenda mbasengurutse igice, mvuye ku gice cy'abare ngeze ku gice cya APR FC. Bafite byuki, APR fan club. Mumeze neza? Uyu munsi muri tayari? Sha mwambaye neza, vraiment félicitations. Iyi fan club yanyu yitwa gute? Fan club yanyu yitwa gute? Umurava fan club. Ah la la. Umurava fan club. Amazing kabisa, imifanire mishya ahangaha kuri stade pe. Ubwo rero abantu mutaragera kuri stade mwibwira ko nta bafana barimo, uwanja umefurika. Aha bahita kuri Kigali Pele Stadium. Dore n'ikibuga cy'ubwatsi uko kimeze. Ntabwo ni uburyohe bwa ruhago kweli. Antuka ubu ni uburyohe bwa ruhago pe. Abafana bari tayari ku mpande zombi. Iki ni igice cy'abafana b'ikipe ya APR FC. Batambagize mbasubize mu gice cy'abafana ba Rayon, ariko birasaba ko nyura bundi mu gice cy'abafana ba APR FC. Nyamukandagira mu kibuga kikesa imitutu. Biraryoshye ariko bino bintu. Amazing. Abakobwa beza bafana APR FC. Inkoramutima za APR FC. Inkoramutima za APR FC. Urabona ngo rwa rutabura bavuga ati aha ni muri APR, aha ni muri Rayon. Amazing. Aha ni mu gice, ubu ni igice cy'abareyo. Aha iki gice abareyo bakiranguye mu bururu n'umweru. Barakubwira ati kufa au kupona. Wiya Gikundiro. Kufa au kupona. Bari kukoroganiza imifanire mishya.
Kufa au kupona?